Union yr un kicks. Riso, barod! Push! Move it, Kaya! He will work. Tom, Godley! Tom, Godley! Felly cais agoriadol y gêm rhwng Ysgol St Albans a Garth Olwg yn dod i St Albans o dan y pist. Y ddechreuad perffaith i St Albans. Y dyfarnwr y chwarae mantes i Garth Olwg. Garth Olwg sydd yn y glir fan hyn. Os gyda fe'r coesau i gyrraedd yr oll ffordd o un ochr y cae i'r llall. Yr ymateb perffaith i Garth Olwg i dyn ôl yn y gêm. Y trosau i ddilyn. Ond y trosiad ddim yn mynd drosto trwy yma. Felly y sgôr ar y foment, St Albans 7, Ysgol Garth Olwg 5. Ysgol Garth Olwg yn y gwyrdd du a pinc. Ond y syth o'r ardduchread mlaen o'r dwylo, mae'r pêl wedi wneud yn nwylo St Albans, felly Garth Olwg sydd ar mantais fan hyn. Tacr falle tyma bach yn hwyr, ond cyfle nawr. Os gall y fynd y bêl mynd allan i rif 20, Dewi Atwell. Dewi Atwell sydd dal yn mynd fan hyn. A fi fydd i'n cais i Garth Olwg, yr ymateb perffaith o fynd lawr yn gynnar. Yn syth o'r cic gynta. Ac sy'n nawr ar y blaen. Dewi Atwell, cefnder bach Harry Wild. Sydd wedi bod yn chwarae dros Gymru, dan ugain, dros pencampwriaethau y chwi gwlad. Garth Olwg wedi gweld y gap yna, ond y bêl yn dwylo St Albans. Ceisio orchygami Mai Harrison, Coburn. Ceisio chwilio am y gwagle. Ond letras maen nhw'n mynd, tackle dda fyna. Ceisio gwrthrycio, ond y pêl dal yn dwylo St Albans, rif 66, Kenny Herford. Ond edrych falle bod y tacl bach yn uchel fyna. Dyfarnwr yn meddwl bod yn iawn.
Cic let traws mewn I dwylo. St Albans. A os genna'r goesau a'r gyflymder o tacl gwych fyna gan Dewi Atwell. Syth dros y bil. Ac yn cic gosb I Garth Olwg. Am ddiffyn anhygoel fyna gan Dewi Atwell. Roedd yn edrych falle bod Harris yn cwbl mewn yn y gornel o'na. Dewi Atwell yn ei stopio ac unwaith eto. Atwell ar y bil. St Albans sydd dros y bil o'na. Ddim yn enll y bil tro yma. Dadlwytho da, cyfle nawr os mwyn y lled i'r bil. Ochr gam I mewn. Unwaith eto, Garth Olwg sydd yn mynd am y cais. Un yn erbyn yr un. Am ddiffyn da. Gan St Albans, ond yna dadlwytho. Hynod o dda, unwaith y ragor gan Garth Olwg. A mewn am cais o dan y pist. Rygbi prydferth gan Garth Olwg. A'r trosiad yn llwyddiannus. Yn mynd na sgôr Garth Olwg I 19 pwynt I 7. Nice, Joel. They've used Kevin their back, Harry well. Take for Derry. They say it there. Bil yn ymlaen o dwylo Garth Olwg. Felly fydd iddi yn sgrym I St Albans. Oh my god, this kid is a... Whoa! This kid poses his bed. Whoa! Dyfarnwr ddim yn apus efo'r sgrym yna, felly fydd yn cael Iael ware. Me jealous? Sgrym arall ddim yn daclus. Ond y dyfarnwr yn hapus I gael ymlaen. Alband sydd ar cyfle fan hyn. A os gyda fe'r... Nag os mae wedi cael stopio ar y llun y llaner. Am ddiffyn dda gan Garth Olwg. Ond na dyfarnwr ddim yn hapus y tacler heb. Ryddhau. Felly fydd yn gicosb. Wedi cymryd yn gyflym. Gan St Albans. St Albans gyda'r cyfle fan hyn. A mae'r cais o'r diwedd yn dod I Harrison Coburn. We're winning. We're still winning. We're up 3-10. We're up by 1. Harrison Coburn sydd yn chwarae rygbi croes y ceiliog. A mae yn hanner amser. Felly y sgôr ar y hanner. Ysgol Garth Olwg 19. St Albans 14.
And Evan Roger, 14-12. Come on now. Because the group is a bunch of more. Felly'r ail hanner yn ddechrau. Efo St Albans. Ond yna Garth Olwg. A fydd hi yn cais yn syth. Harrison sydd yn cwrs o'r bêl. Ymwneud gyrraedd na. Nac yr i. Garth Olwg. O dan y pes. Y cyflymder yn gormod. A'r cais yn dod. I Garth Olwg. Gwaith gwych fyna. A trosiad yn ddilyn. Sydd yn rhoi Garth Olwg ar 26 pwynt. Gethin Evans yn ail ddechrau'r chwarae efo'r cic. Mewn i dwylo St Albans. Y bel yn rhydd unwaith eto. Wedyn mynd mlaen o dwylo. St Albans falle sydd â hanner cyfle fan hyn nawr. Os gallen nhw mynd rown, ond na, ma' hwnna'n tacl uchel. Falle fi welwn cader melyn fan hyn. Ond na, dyfarnwr yn hapus efo dim ond cic gosb. St Albans sy'n ceisio mynd dros y bel, ond na, Dewi Atwell sydd yna eto. Casglu bel. A os cais arall, unwaith eto i Garth Olwg. Gormod o gyflymder. A Garth Olwg yn croesi'r llinell wen unwaith yn ragor. Trosiad ddim yn llwyddiannus y tro yma. My little cripple friend. Felly Garth Olwg ar y blaen o 31 pwynt i 14. St Albans mewn trwbl fan hyn. O dan bwysau. Ond y bel dal yn nais St Albans. Bale yn creu llanas fan hyn. Ond na yw Dewi Atwell mewn am cais arall. Yr i wir. A i fe hwnna'r gêm fyna. Ysgol Garth Olwg. Dewi Atwell unwaith eto. Cais dda. Un ochr e St Albans lawr efo cramp. Ond fe fydd y trosiad yn cael ei ddilyn gyda Gethin Evans. Ond wedi mynd yn llydan tam y bach, felly fe fydd y 2 pwynt ychwanegol ddim yn dod yma tro yma. Gethin Evans efo'r cic yn i'r pellter tro yma mewn i ail ar ugain St Albans. Pas flat, ongl gwych fanna gan Jacob Richards. Jacob Richards unwaith eto ar y bêl. Ond y tacl yn dod mewn a'r bêl wedi mynd mlaen yn y dacl.
Felly fydd hi yn sgrym I Garth Olwg. Pink! Pink! Oh, no, cancel. Joe. Boys, they've already used Harry Wells' cousin. They've used Harry Wells' cousin. Gethin Evans yn aros I roi'r bêl I fewn i'r sgrym. It's so laggy. What do you say? Syth allan i'r cefnwyr. Dadlwythiad gwych unwaith yr agor. A yw Garth Olwg yn y corner yn un wir. Cais arbennig gan Garth Olwg. Dim digon o gyflymder gan Harrison Coben i'w ddala. A cais sy'n cymryd Garth Olwg dros y marc 40 pwynt. Dim digon yn y drosiad. A sgôr yn aros yn 14 I 41. Ddim y cic gorau gan Gethin Evans tro yma. A'r dyfarnwr ddim yn apus. Felly nôl am cic rydd I St Albans. St Albans yn chwilo I dod nôl yn y gêm pas flat. Ond daliad gwych gan Harrison Coben sydd o dan y pist am cais I St Albans. A yw I ry hwyr tybed I St Albans. Trosiad gan Ieuan Jones a dyna ni buddigoliaeth I Garth Olwg o 41 pwynt I 21.